Firwat sollen Éischtwieler oder jonk Wieler hir Stëmm grad Ärer Partei ginn? Wëll mir eng jonk Partei sinn. Mir hunn déi jéngst Lëscht, wann ech mech net ieren, bei dësem Wahlkampf. An zwar net iergendwéi fir Plazen ze fëllen, mee konstruktiv matschaffen. Jiddereen, dee jonk bei eis ass, huet konstruktiv matgeschafft. A mir maachen och Politik fir déi Jonk. Mir wëllen, datt an Zukunft net nëmmen d'Rente fir déi Leit vun haut sécher sinn, mee och fir d'Leit vun haut. déi haut nach jonk sinn, déi haut nach an d'Schoul ginn. Mir wëllen eng aner Schoulpolitik, mir wëlle méi Geld an d'Bildung, mee awer och aner Theme wéi d'Wahlrecht ab 16 ass eis super wichteg, well ech fannen, datt ee mat 16 och schonn ganz gutt kann entscheeden, wéi eng Partei ee gutt representéiert. Awer och aner Saache wéi d'Legaliséierung vu Cannabis misst eigentlech ville Jonken och zouspriechen. Ass och eppes, wat fir mech perséinlech ganz wichteg wär. Jo, ech géif soen, d'Zäit fir d'ADR ass elo mol komm. Déi aner Parteien hunn, vun csv bis LSAP, dee ganze Spektrum vu riets bis lénks huet bewisen, datt hir Politik net richteg ass, datt se net fonctionnéiert. An ech denken, d'ADR huet e Programm, dee mol eng Kéier wierklech eng Alternativ zu deenen anere Programmen duerstellt. Mir hunn Iddien, déi befaasse sech mat deene Jonken. Mir hunn Iddien, déi befaasse sech mat Sachthemen. A mir wëllen eng Wahlcampagne féieren, wou mer wierklech op Inhalt setzen. An dat hunn ech och haut hei bei där Table ronde kloer gemeet. Während anere Parteie sech carrément mat den anere Parteie beschäftegt hunn, hu mir dës Gar wierklech bewisen, wéi eis Iddie sinn, wat eise Programm ass. An eise Slogan ass och net fir näischt, Éierlech, sozial, lëtzebuergesch. Dat sinn déi 3 Kärtheme vun der adr. An ech mengen, do kann all Jonke sech perfekt domat identifizéieren. Well, wéi scho gesot, de Jugendchômage e grouse Problem ass an vill Schüler, déi vun de Schoulen erofkommen, och mat engem gudden Ofschloss, datt si dacks kéng Ausbildungsplaz kréien oder kéng Aarbechtsplaz. A mir wëllen, datt net nëmmen déi Profitter, déi d'Entreprisë maachen, datt déi net nëmmen agesat ginn a fir d'Aktionären do sinn. Mir wëllen och, datt an d'Jugend investéiert gëtt, datt Ausbildungsplaze geschafe ginn. An dat geet am Fong, wéi gesot, nëmme wann een dat, dee System do ännert, wann ee kuckt, datt d'Profitter ëmverdeelt ginn, esou datt d'Jugend dovunner ka profitéieren. Dat hunn zum Beispill aner Parteien net. D'Piraten, déi gesi flott aus an dat ass ganz spannend, wa si elo op de Plang kommen. Mee si wëllen zum Beispill, wou se elo net driwwer schwätzen, d'Lounkäschte senken, andeems zum Beispill d'Loun gesenkt ginn. A si wëllen am Fong mat hirem, mat hirem, wéi nennen déi dat, Grondakommes, dat ass net d'Zil. D'Zil kann net sinn, datt déi Jonk am Fong nach manner gedréckt, nach méi gedréckt ginn, fir eng Ausbildungsplaz. Well mir d'Partei vum Renouveau sinn. Dir wësst, datt d'CSV 30 Joer an der Regierung war. Dir wësst, datt d'LSAP elo 25 Joer hannerteneen an der Regierung war. A mir wëssen, datt mer an engem Stëllstand ukomm sinn. Mir sinn an engem Stëllstand ukomm, deen elo mat sech bruecht huet, datt d'Parteien net méi kënnen gouvernéieren. Dofir hu mer och déi virgezunnen Neiwahlen. Mir brauchen elo en neie Wand. Mir mussen nei Léisunge fanne fir eist Land. An grad déi Jonk, mengen ech, déi misste sech an eisem Programm, dee surtout op si och zougeschnidden ass, zeréckfannen. Wéi gesot, well mer d'Problemer vun deene Jonken uschwätzen, déi vun der Schoul, déi vun der Aarbechtslosegkeet an déi vum Wunnen fir en abordabele Präis. Mär hu ganz vill Jonker op eise Lëschten a mär hunn och ganz vill Jonker, déi sech bei eis engagéieren. Dat heescht, mär sinn déi Partei, wou am wahrscheinlech déi meeschten Ideeë vun deene Jonke vertrëtt an déi Jonk am beschte verstinn. Während bei deenen anere Parteien, soe mer emol, Dinosaurier sëtzen, déi iwwer d'Joren ewech an enger Loftblos an der Chamber liewen a guer net méi matkréien, wat eigentlech d'Suerge vun deene Jonke sinn. Mä well ech mengen, datt mer hinnen éierlech soen, datt et, datt se sech mussen ustrengen, datt mer, mengen ech, éierlech bewisen hunn, datt ganz vill Vertrauen hinne muss ginn. Ech mengen, datt et eng Saach ass vun Éierlechkeet, datt déi Jonk wëllen, och wëllen enger Partei déi Stëmm gi wou se wierklech sech spieren. Ech mengen, dat déi Jonk immens sensibel sinn, wéi et weidergeet, wéi et mat eiser Ëmwelt weidergeet, wéi et awer iwwerhaapt mat Lëtzebuerg weidergeet, wéi et mat Europa, wéi et weltwäit geet. Wann ee gesäit, wéi vill Jonker sech engagéieren, och fir fir aner Leit ze hëllefen, mengen ech, dat déi Jonk Interess flott wier, wa se géife gréng stëmmen. Ech wëll awer soen, fir mech ass et iwwerhaapt wichteg, dat déi Jonk solle wiele goen. A wa se net gréng wielen, da solle se eppes aneschters wielen. Mee wichteg ass, dat d'Jonk sech ausdrécken. Ech fannen op alle Fall, dat déi Gring den Jonken ganz no stinn, vill, vill, vill Alternative ginn. Mee fir mech ass awer nach méi wichteg, dat déi Jonk den 20. D'LSAP ass eng dynamesch Equipe. mat jonke Leit an ech mengen, datt et wichteg ass fir jonk Wieler, och jonk Leit ze ënnerstëtzen, well et si si, déi hir Interesse kënnen am beschte vertrieden. An ech mengen och, datt d'LSAP déi Partei ass, déi deene Jonken eng Zukunft bitt an dat och ganz eescht hëlt. Ech mengen, csv ass eng Partei, déi iwwer d'Jore elo ëmmer eng Konstant war. Wéi ech virdu scho gesot hunn, wann e Wieler sech net sécher ass, wat e soll wielen, dann éischter eng Partei, déi scho jorelaang mat bestëmmt, wat hei zu Lëtzebuerg leeft. Ech mengen, de Wuelstand, alles wat hei zu Lëtzebuerg déi lescht Jore geschitt ass, ass ëmmer mat der csv gelaf. Dat heescht, de Wuelstand vun deene Jonken, vun deene méi Alen, oder den eelere Leit, ass op Basis vun der Politik vun der csv, natierlech ëmmer mat engem Partner zesummen. An ech mengen, wann ee sech do net sécher ass, soll een d'Lëscht 8 wielen, csv. An ech mengen, och Jugendlecher kënnen eng konservativ Partei wielen an et muss net ëmmer eppes Neies sinn, well ech mengen, och Erfahrung ass an der Politik ganz, ganz wichteg. Well mir einfach, mir wëlle fir jiddwereen do sinn. Dat heescht, mir setzen eis och dofir an, datt de Bierger erëm méi matzebestëmmen an der Politik. A mir stinn och fir e Systemwiessel do. Dat heescht, mir si géint Koalitiounen. No eiser Hinsicht no misst all Partei, all politesch Fäerf an der Regierung vertruede sinn, dat heescht proportional vun hirem Wahlergebnis hier, sou datt de Minister, wann e mam Gesetz erakënnt, net méi an der Majoritéit ass an datt doduerch besser Gesetzer erauskommen. Dat ass eist Hauptzil. An doduerch brauche mer d'Ënnerstëtzung vu jiddwerengem an och vun deene Jonken. A fir déi Jonk ass et och immens wichteg, also mir soen, si solle wiele goen an se sollen och kee wäissen Ziedel ofginn.